Helo, fi yn Llundain eto yn Battersea Park. Fi wedi bod yma unwaith o blaen, so mae bach yn déjà vu. Tro diwetha o'n i yma, nes i wneud rhywbeth sgïo, rhywbeth i wneud gyda'r Olympics. Ond well i fi mynd nawr achos mae fod dechrau mewn hanner awr. So gobeithio bod chi gallu dal lan gyda fi achos I'm up for it heddi. Tro diwetha o'n i yma, o lot mwy o bobl yma. Ddim yn gwybod lle fi fod mynd. O, fi gallu gweld rhywbeth coch. Fe fel Bouncy Castle. Gobeithio bod e'n Bouncy Castle. Oh my god. Fi mor yn Paris. Sumo Run. Obviously fi sy'n mynd i cael dewis i wneud hwn. Lush. Costume sumo. Lle fi fod wisgo te? Fan hyn? Oh my god. Look as if I'm not fussed. Oh my god, mae'r thing ma'n massive. Fedrwn mynd efo giant thong yma. A fi beth dwi'n wisgo fatsuit o blaen. So mae hwn yn really first time for everything. Mae'n really da i fel ffigur fi achos i hide all the lumps and bumps and flabbage. Hwn yw cam. Fi ddim mewn perthynas. Fi off i cael ei inflato. I've still have a warm-up. Oh, mae rili... Ni jyst wedi gwneud y warm-up nawr, a fi jyst yn cael bach mwy o seltix. Mae hwn yn gwybod, bach mewn crap. Mae pawb arall gyda ffrind a fi ddim. Mae gyd mynd digwydd nawr. Rhaid i cael hwn yno. Fi'n mynd i'r ffrind. Fi ddim yn impressed o gwbl. Fi'n marw, dwi'n un lap wedi gwneud. Fi'n arfer. Mae batri fi'n gwybod mas. Hwn yw'r challenge anodda fi wedi gwneud. Byth. Dwi'n meddwl. Mae mor dwym yn y siwt yma. Mae'n 28 degrees heddi. A mewn rein fi teimlo beth ni 55 degrees. Ond well fi fynd nawr cos moyn trial dal lan. Sy'n ffrindiau dy fi, so mae pawb yn cael chat. Fi trio siarad i bobl, a maen nhw fel, mae hon wedi bod yn really neis. So allai mynd i hi nawr. Fi yn hollol knackered. Hwna yw challenge anodda fi wedi wneud ar y lle, by miles. A tro diwetha o'n i yma yn Battersea Park, nes i gweud wrth y lle bod fi eisiau challenge iawn a bod y challenges arall yn crap achos bod nhw'n rhy easy. Mae'r challenge ma wedi bod, wel, sa'n gwybod, bach yn shit, really. Nawr, I regret saying it big time. Hyn yn rydig da'r menu bach, nath i gweud rhywbeth amazing, ni'n cael cadw'r siwts ma. Achos bys dad a mam fi yn joio dy rein yn y tŷ. Fi ddim generally yn gwybod os fi wedi pisio yna fi neu fi'n sogan. Generally don't know, achos mae fe yn stico i fi, mae'n disgusting. Mae rhaid gweud hwn yw'r challenge anodda da iawn y lle.